Dwi'n bored. Wir, dwi ddim. Be wyt ti'n neud ta? Dwi'n cyfri fy ngodau stamp. Pam wyt ti'n neud hynny? Ar gyfer fy mhasbort Prifysgol y Plant. Swnio'n ddiflas. Wel, dydi o ddim. Tra rwyt ti'n eistedd yn neud ddim byd, dwi wedi dros i chwarae drums. Dwi wedi gwirfoddoli gyda prosiect ffasiwn i achub y môr. A dwi wedi neud llwyth o ffrindiau. Lle wyt ti wedi neud gyd o hynny? Dwi newid dweud, Prifysgol y Plant. Listen up, honey. Can I have your attention, please? Are you ready to have the time of your life? Mae Prifysgol y Plant yn cael ei gynnal eto yng Ngogledd Cymru ac mae'n well nag erioed. Mae'n elusen sy'n gweithio ar draws y byd i fynd a dysgu y tu hwnt i'r ystafell ddosbarth a'i wneud yn hwyl i bawb. Mae Prifysgol y Plant yn annog ac yn gwobrwyo pobl ifanc am gyflawni gweithgareddau allgyrsiol a gwirfoddoli. Mae'n gweithio gydag unigolion a sefydliadau sy'n cynnig llawer o weithgareddau dysgu cyffrous yn yr ysgol a'r tu allan iddi, yn y gymuned ac ar-lein, fel bod pob plentyn yn cael yr un cyfleoedd beth bynnag fo'i cefndir. Dyma sut mae'n gweithio. Rydych chi'n casglu codau stamp drwy gymryd rhan mewn pethau fel chwaraeon, rygbi, dodgeball, crefft ymladd, neu gallwch chi wneud rhywbeth creadigol fel pobi, dysgu chwarae offeryn cerdd, neu wneud rhywbeth artistig. Mae llawer o bethau i'w gwneud. Mae tîm Prifysgol y Plant hyd yn oed yn darparu newyddlenni sy'n llawn gweithgareddau i'w cwblhau gertref. Gallwch hyd yn oed wylio eich hoff ffilm a gwahodd eich ffrindiau draw i weld beth mae nhw'n ei feddwl ohoni. Gallwch fynd i lefydd cŵl fel Explore, canolfan darganfod gwyddoniaeth yn Wrexham, y Sŵ Fynydd Gymreig yng Nghonwy, Pili Palas ar Ynys Môn, neu Pentre Peryglon yn Sir y Fflint, gyda'ch teulu neu'ch ysgol. Gelwyr mannau lle mae dysgu yn digwydd yn gyrchfannau dysgu. Maen nhw'n rhan o rwydwaith Prifysgol y Plant, ac mae ganddyn nhw godau stamp i'w rhannu pan fyddwch chi wedi gwneud gweithgaredd gyda nhw. Mae yna rhestr enfawr o gyrchfannau dysgu ar-lein ac mae nhw ym mhob cwr o'r Deyrnas Unedig. Unwaith y byddwch chi wedi cronni 30 awr o weithgareddau allgyrsiol, byddwch yn cael tystysgrifau a bathodynau ac unwaith y flwyddyn, os ydych chi wedi cyrraedd eich targed, byddwch yn cael eich gwahodd i seremoni raddio anhygoel, gyda chap a gŵn hyd yn oed. Ac mae'r cyfan yn digwydd ar garreg eich drws. Ni fi dysgu pethau newydd erioed yn gymaint o hwyl. Byddwch chi'n gwneud llawer o ffrindiau, byddwch chi'n rhoi cynnig ar lawer o bethau, a byddwch chi'n teimlo'n dda amdano'ch chi'ch hunain. Be wyt ti'n neud rwan? Dwi'n mynd i fy seremoni raddio. Mae'r dyfodol yn bendant ddim yn ddiflas. Ti eisiau trio Prifysgol y Plant? Hei, aros amdan fi. Dwi'n dod hefyd. I gael mwy o wybodaeth, ewch i'n gwefan, neu gofynnwch i'ch rhiant, gofalwr neu athro neu athrawes.